Salut tout le monde. Aujourd'hui, on va lire trop c'est trop. Trop c'est trop means enough is enough. Et c'est écrit par Nadine Morin-Cosmé et Philippe Jalbert, the two authors. Nadine et Philippe. Trop c'est trop. Enough is enough. C'est son premier jour d'école. It's his first day of school. Dans son cartable, in his bag, his school bag, Basile a mis trois grands cahiers. Un, deux, trois. In his bag, he's gone and put three big exercise books. Trois feutres, neuf. Un, deux, trois. He's put three pens. Et aussi, trois bonbons pour la récréation. He's put one, two, three sweeties for playtime. Il dit au revoir à Petit Ours. He said goodbye to Petit Ours, little teddy bear, et aussi à Fanfan. He said goodbye to his elephant, Fanfan. Il dit, je reviens vite. He told them, I'll be back soon. Et tout à coup, l'école est trop loin. Suddenly, school feels like a really, really long way away. Il faut descendre la pente et puis remonter la colline. He's got to go all the way up and down all those hills. Et puis, and also, le cartable est trop lourd. His bag is too heavy. Et aussi, son petit ours et son fanfan, Basile est bien trop triste. Without the little bear and without his little elephant, Basil, il est trop triste. Il est triste, he's sad. Alors, hop, and so, in he goes, Basile prend petit ours, he took little teddy bear, et le met dans son cartable, à côté des trois cahiers. He put him in next to the three exercise books. Tiens, Fanfan aussi a bien envie de venir avec eux. Fanfan, elephant, also wants to go with them. Et hop, Basile le met dans son cartable, près des trois bonbons, en disant quand même, tu ne les manges pas, hein, Fanfan. So Basil's put Fanfan down next to the sweeties and I said, you're not going to eat them, are you? Et puis, il y a Petite Souris. We forgot about Little Mouse. Petite Souris, elle, n'a pas envie du tout de voir l'école. Little Mouse says that she doesn't really want to see school. Tant pis, dit Basil. Toi aussi, tu viens. Too bad, said Basil. You're going to come too. Et hop, voilà Petite Souris dans le cartable, à côté des trois feutres. But Basil put Little Mouse in next to the three colouring pens. Basil soulève le cartable. He just tried to lift up the school bag. Il est bien trop lourd. It is far too heavy. Trop, c'est trop. That is far too heavy. Enough is enough. Cette fois, je vais le mettre dans le chariot. This time, I'm going to put it in my chariot. Dans le chariot, Basile pose son cartable avec les trois cahiers, les trois feutres, les trois bonbons et aussi avec Petit Ours, Fanfan et Petite Souris. So in there, we've got the three exercise books, the three colouring pens, the three sweeties and also little teddy bear, Fanfan the elephant, and Petite Souris, Little Mouse. Tiens, j'ai oublié Cochon Gris. I forgot Grey Pig. Et hop, il met dans le chariot Cochon Gris qui, ma foi, ne sait pas du tout aujourd'hui, ces jours de l'école. So, Basil's put in his friend Grey Pig as well, le Cochon Gris. Nous voilà partis, crie Basil. Off we go, said Basil. Et il tire le chariot. Il tire. He's pulling the chariot. Rien ne bouge. Nothing is moving. Il tire encore plus fort. Rien ne bouge. He's trying again. Still nothing. Trop, c'est trop, pense Basil. Enough is enough. Alors il appelle. Léon, vite, viens m'aider. He says, Léon. Quick, come and help me. Léon, le lion, vient de se lever.
Leon the lion has just woken up. Il ne sait pas du tout où va ce chariot, mais il voit bien que Basil tire pour rien. Et pendant que Basil tire, Léon pousse et pousse et pousse. So whilst Basil is pulling the chariot, the lion is trying to help by pushing, but nothing is moving. Rien ne bouge. Nothing is moving. Alors, Léon appelle Lucien, viens nous aider. So he called for Lucien. Come, viens. Viens nous aider. Come and help us. Lucien, le chien, Lucien the dog, cesse d'aboyer. Il ne sait pas du tout où va ce chariot, mais il voit bien que Léon pousse pour rien. He's not quite sure where this chariot's going, but he thought he might as well go and help. Et pendant que Basil tire, whilst Basil is pulling, Léon pousse, Léon, the lion, is pushing, Lucien pousse, the dog is also pushing, et le chariot bouge un peu. The chariot moves a tiny little bit. Trop peu. Only not enough. Marie, crie Lucien, viens nous aider. So he's crying for Marie, come and help us. Viens nous aider, come and help us. Marie, la truie, est dans son bain de boue. So Marie, it's the pig, and she's in her mud bath. Elle s'essuie, she wipes herself. Elle ne sait pas du tout, où diable va ce chariot si rempli. She has no idea where this chariot that is so full is going, mais elle voit bien que tout ce monde tire et pousse pour rien. She doesn't know where they're going, but she thinks, well, I might as well give it a go. Alors, pendant que Basil tire, que Léon pousse, que Lucien pousse aussi, Marie la truie prend son élan et voilà. Elle pousse si fort que tout à coup, le chariot fait un bond. So we can see that Marie the pig has joined in. And tout à coup, suddenly, le chariot fait un bond. It bounces away. Suddenly moves. Basil a juste le temps de sauter dedans. Basil has just enough time to jump inside it. Et voilà que le chariot, avec Basil et son cartable, et ses trois cahiers, et ses trois feutres, et ses trois bonbons, et aussi petit ours, et Fanfan, et petite souris, et même cochon gris, dévale la pente à toute vitesse, monte la colline à toute allure, et... We've suddenly got everyone moving, with all those things in it. Patatras! Verse la hocule par-dessus tête. They went head over heels and fell. Et oui, trop, c'est trop, pense Basil en tombant à plat ventre. And Basil thinks, enough is enough, as he falls on his face. Et ça tombe bien. Justement, on est devant l'école. Oh, well, that was lucky. They've fallen just in front of school. On y est, crie Basil tout content. We're here, cried Basil, all happy. Et c'est juste bien parce que il est juste à l'heure. It's just as well because he's just on time. Et c'est fini. On est fini. Alors, j'espère que tout le monde a bien aimé cette histoire. Et à demain pour la prochaine histoire. Au revoir.